Ҫанталӑк кунсерен ӑшӑтать. Юханшывсемпе кӳлӗсенчи пӑр та ҫӳхелсе пырать. Апла пулин те хӑш-пӗр пулӑҫ ун ҫине пӗр шухӑшсӑр тухать. Инкек-синкеке сирес тӗллевпе Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем Атӑл ҫине рейда тухрӗҫ. Атӑл ҫинче пулӑҫсем кирек хӑш вӑхӑтра та йышлӑн пуҫтарӑнаҫҫӗ. Халӗ пӑр ҫине шикленмесӗр кӗрсе кайни пурнӑҫшӑн хӑрушӑ. Ҫын йывӑрӑшне чӑтма пӑр хулӑнӑшӗ сахалтан та 7 сантиметр пулмалла. Машинӑпа каҫса ҫӳрес пулсан 20 сантиметр. Хӑрушсӑрлӑх правилисене уяманран инкеке лекекен сахал мар. Ҫак кунсенче икӗ ҫамрӑк каччӑ инкеке лекнӗ. Вӗсем Атӑл шывӗн сулахай енне утса каҫма хӑтланнӑ. Телее, путакансене ҫӑлавҫӑ-матрос асӑрханӑ. Инкек пулнӑ вырӑна ҫӑлавҫӑсем часах ҫитнӗ, ҫамрӑксем пурнӑҫне ҫӑлса хӑварнӑ. МЧС ӗҫченӗсем кунсерен инкек сиксе тухсан хӑйсене мӗнле тытмалли ҫинчен калакан хутсем валеҫсе ҫӳреҫҫӗ, пулӑҫсемпе калаҫу ирттереҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗн те ҫав тери сыхӑ пулмалла. Ачасене хӑйсем тӗллӗн пӗве хӗррине выляма кӑларса ямалла мар. Республикӑра тӑватӑ пине яхӑн пӗве юхан шыв шутланать. Ҫӑлавҫӑсем кашнине сыхласа тӑраймаҫҫӗ, ҫапах та инкеке лекнисене пулӑшма васкаҫҫӗ. Чӑваш Енре талӑкӗпех ӗҫлекен пӗрлехи тытӑм пур. Инкек сиксе тухсан 112 номерпе шӑнкӑравламалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева.